Pour encore une fois, et cette fois, on continue notre cours en comptabilité générale en récapitulant tout ce qu'on a vu au niveau de la comptabilité générale. Alors, on va faire une récap du premier chapitre qu'on a abordé ensemble jusqu'à la dernière opération ou bien le dernier document qu'on a abordé qui était la balance. Alors, qu'est-ce que fait le comptable à partir de toutes ces informations qu'on a vues? Alors, jusqu'à maintenant, on a travaillé chaque document à part, on a travaillé chaque partie du puzzle à part. Maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? On va regrouper les parties ou bien les pièces du puzzle pour donner une vision générale à la comptabilité générale. Alors, qu'est-ce que fait le comptable au niveau de son bureau pendant tout l'exercice comptable ou pendant toute l'année comptable? Alors, c'est comme suit. Premièrement, on commence par la situation d'ouverture. On commence par la situation initiale, c'est-à-dire la première date de l'année. أول حاجة كيديرها الكونطابل قبل ما يبدا يدير l'enregistrement des opérations كيسد عليه البيرو ديالو et qu'est-ce qu'il fait il crée la situation initiale. شنو كيدير في هذه la situation initiale? Trois choses. Premièrement, le bilan d'ouverture. Il crée son bilan d'ouverture à partir de la situation initiale, n'est-ce pas? حنا نهار واحد واحد قبل ما نبداو الخدمه شنو كان عندنا déjà. Alors, les soldes initiaux qu'on avait déjà, les généralement جبناهم من la situation finale de la période اللي فاتت, n'est-ce pas? Après, هذاك le bilan d'ouverture ou bien هذوك les situations initiales qui دوزهم comme une première écriture au niveau de l'inventaire, c'est-à-dire هذاك le bilan اللي عندنا كنمشيو كنحطوه comme première écriture في le journal. Avant de passer n'importe quelle écriture في le journal, اول écriture كنديرو شنو هي ديك l'écriture d'inventaire اللي جينيرالمون حطيناها في البيلون. Alors qu'est-ce qu'on fait généralement? كناخذوا l'actif ديال البيلون كنحطوه في الديبي والباسيف ديال البيلون كنحطوه في الكريدي وفي الليبيلي كنديروا situation initiale ولا écriture d'ouverture ولا tout ce que vous voulez. Et bien évidemment بما ان l'actif كيساوي الباسيف automatiquement الديبي غيكون كيساوي الكريدي في la première opération ديال الجورنال. مزيان. Alors حطينا البيلون initial, هزينا البيلون initial حطينا في الجورنال. Maintenant qu'est-ce qui reste à faire? La troisième chose اللي هي l'ouverture des comptes et l'imputation des soldes initiaux au niveau des comptes. هادوك لي زيليمون اللي كانوا عندنا في البيلون اللي ديجا حطيناهم في الجورنال عاوتاني شنو غنديروا ليهم؟ غنروبورتيهم للغرون ليفر. الوغ الا كان عندي في البيلون باغ اكزومبل 10 ديال لي زيليمون في الاكتيف و5 في الباسيف غنهزهم ب 15 وغنمشي للغرون ليفر ديالي نحل 15 كونت. بيان سور كل حاجه على حساب لا كلاس ديالها. غنهز الفينونسمون بيرمانون في لا كلاس 1, لاكتيف ايموبيليزي في لا كلاس 2, 3 لاكتيف سيركيلون وهكذا. عندي مثلا 3 كونت في لاكتيف ايموبيليزي نهزهم نحلهم في لا كلاس 2 ونحط فيهم لي سولد انيسيو. بيان سور كل واحد فيهم على حساب واش اكتيف في الديبي, باسيف في الكريدي, برودوي في الكريدي ولا شارج في الديبي. بيان سور برودوي شارج ما يكونش عندنا الا كنا كنهضروا على لو ديبي دو ليكزيرسيس باسكو مازال ما خدمناش, مازال اون نا با انكور رياليزي دي اوبيراسيون. الوغ جينيرالمون غادي يكون عندنا que les opérations de situation اللي هما ديال البيلون. sauf الا كنا كنهضروا على une situation d'ouverture اللي في النص ديال العام ou bien شي حاجه بحال هكا. mais sinon généralement si on est في le début de l'exercice غادي يكون عندنا لاكتيف في 5 د الكلاس غنمشي للغرون ليف ونحل لي كونط اللي عندي تما ونحطهم. الوغ هذه العمليه الاولى اللي كنا كيدير الكونطابل. شنو هي لا سيتوياسيون دوفيرتور؟ حط فيها البيلون دوفيرتور, هز البيلون دوفيرتور حطو كوم بروميير اكريتور في الجورنال ومن بعد هذوك لي كونط اللي كاينين في الجورنال ولا في الغرون ليف كيهزهم وكيحلهم كوم دي سولد انيسيو في الغرون ليف. مزيان. عاد ابري il passe à enregistrer les opérations. عاد كيبدا يدوز لي اوبيراسيون رياليزي اوبيراسيون بار اوبيراسيون جور بار جور من لو بروميير حتى لو 31 12. كل اوبيراسيون دالت الا هو كيدير ليها ان دوبل انغوجيسترمون, مره في الجورنال ومره في الغرون ليف كوم اون ديجا في. Alors après avoir ما درنا لي سولد انيسيو من بعد كنبداو ندوزو لي اوبيراسيون اشا فونت خلص الضو خلص الماء جو سي با كوا حتى يسالي لي اوبيراسيون اللي دارهم كلهم. اون فوا وصل الاخر ديال العام après la dernière opération qu'est-ce qu'on fait وقبل ما نسدو لو جورنال ou le grand livre ديالنا شنو كنديرو كنوصلوا لا troisième partie on est في لا fin في لا clôture. Alors كنوصلوا la situation de clôture, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut premièrement procéder aux travaux de fin d'exercice. Procéder aux travaux de fin d'exercice. Si vous vous rappelez, on a parlé des amortissements, de provisions. On a ensemble choufna les travaux de régularisation de stock. Bimana, après dernière opération réalisée, par exemple le 31-12 ou la période اللي حنا خدامين فيها, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut chercher à régulariser les stocks. قلب على stock initial, قلب على stock final,
constater, annuler, constater, et voilà, 12 في الجورنال ou في الجران livre. ملي كنساليو les travaux de fin d'exercice ديالنا كاملين, y compris les amortissements, les provisions et tout. Maintenant, qu'est-ce qu'il reste à faire? Ça fait Salina, c'est bon. Maintenant, on passe au grand livre ou qu'un soldé. Alors, après les travaux de fin d'exercice, après la dernière opération, on a procédé aux travaux de fin d'exercice. On a soldé notre grand livre. Les comptes كلهم اللي كاينين في الجراند ليفر كندوز عليهم واحد بواحد. توتال اكتيف, توتال باس, توتال ديبي, توتال كريدي, سولد, توتال ديبي, توتال كريدي, سولد, توتال ديبي, توتال كريدي, سولد, تنكملهم كلهم. Et finalement, j'obtiens un grand livre اللي فيه كاع les comptes ديال l'entreprise بلي soldes actuels ديالهم. Après ما حسبنا les soldes, غندوزو la balance. Alors on va reporter les informations اللي عندي في الجراند ليفر la balance بحال اللي شفنا في le cours ديال la balance. Classe par classe. Classe 1 ها les comptes اللي فيها ها le solde اللي عندهم. Classe 2, classe 3, classe 4, classe 5, classe 6 حتى la dernière classe 7 وحتى la classe 8 اللي عندنا ديال le résultat. Voilà, une fois la balance مساليه, qu'est-ce qu'on peut faire? On peut tout simplement, voilà, on va élaborer le bilan et le CPC à partir de la balance. Alors, اسهل طريقه ممكنه, une fois عندي la balance, غادي نرسم bilan وغنرسم CPC. La balance فيها كاع les éléments اللي غادي نحتاجهم في البيلون CPC بلي مونطون ديالهم. Alors, كنبدا من la classe 1 حتى la classe 5 كنحطهم في البيلون, ou la classe 6 ou 7 نحطها في CPC. Alors déjà les comptes ils sont déjà classés في la balance. عندي la classe 1 كنعرفها financement permanent, كنمشي la balance. شحال عندي في la balance؟ عندي 3 comptes, هزهم بثلاثه وحطهم في الفينانسمون بيرمانون في البيلون. لا كلاس 2 ديال لا بالونس فيها 10 ديال لي كونط, هزهم ب 10 وحطهم في لاكتيف ايموبيليزي ديال البيلون. وفي لي مونطون باش غنخدم بلي سولد. البيلون و سي بي سي دو فان ديكزارسيس كنخدموهم بلي سولد. الوغ لي سولد اللي عندك في لا بالونس ولا اللي عندك في الكرون ليفر هما اللي غتحطهم حدا هذوك في بلاصه لي مونطون حدا لي كونط. كلاس 3 عاوتاني حطها في لاكتيف سيركولون, كلاس 4 حطها باسيف سيركولون, 5 فرقها على لا تريزوري. ها انت ساليتي البيلون. دابا بقات لينا لا كلاس 6 و 7 في لا بالونس, غنهزهم غنحطهم في السي بي سي. الوغ كلاس 1 كلاس 6 نحطها في لي شارج, كلاس 7 في لي برودوي. وبما ان لي كونت اي سون ديجا كلاسي في لا بالونس, سي تري فاسيل ا فير. علاش؟ غادي نشوف غير لي نيميرو دو كونت. الوغ باغ اكزومبل لي كونت اللي عندي في لا كلاس 6 مرتبين كيبداو ب 61 غنهزهم حد فين كتوصل 61 نهزهم نحطهم في لا بارتي شارج ديكسبلوطاسيون. اللي كيبداو ب 63 نهزهم نحطهم في الفينونسي, والاخرين اللي تحت منهم كيبداو ب 65 نهزهم من لا بالونس ونحطهم في السي بي سي في لا بارتي شارج نون كورون. ساليت لا كلاس 6 ندوز لا كلاس 7 بنفس الطريقه. عاوتاني 71 نهزهم كلهم برودوي ديكسبلوطاسيون, 73 بارتي فينونسيير و75 نحطهم في لا بارتي نون كورونت. فوالا اي كوم سا غادي نكون من لا بالونس انتقلت وصايبت صايبت لو بيلون سي بي سي. ولو بيلون سي بي سي اش كندير بهم؟ كنحسب بهم لو ريزولطا بجوجهم, وخصني بجوجهم نلقى فيهم لو ريزولطا كيتساويو. فوالا j'espère que c'était clair. هذه هي لا ديمارش كونطابل. On commence من la situation d'ouverture, bilan initial, écriture d'inventaire, solde grand livre, بالsolde initial ديالو. من بعد كنبدا ندوز les opérations journal grand livre, journal grand livre, journal grand livre تكنسالي. و finalement les travaux de fin d'exercice, la régularisation de stock, solder le grand livre ديالك, هزوا لا بالونس حطوا في لا بالونس, ومن لا بالونس ساوي البيلون سي بي سي. وملي يكون عندك بجوج كيما شفنا في لو كور ديالنا, حسب لو ريزولتا à travers les deux états de synthèse. Et voilà, tu as le résultat net de l'exercice. Il reste après de analyser le résultat à partir des autres états de synthèse, à savoir le SG ou tableau de financement. هذه هي la démarche comptable. هذا هو le travail de le comptable pendant toute l'année. هذا هو ce qu'on a vu jusqu'à maintenant pendant l'ensemble des cours et des vidéos qu'on a abordés ensemble. J'espère que c'était clair. J'espère que c'était significatif, explicatif, compréhensible. Je vous souhaite voilà, bon courage et au cours prochain. Merci.